Tere tulemast mootorite maailma, ütleme seekord Tartumaalt Lange motocrossi rajalt, kus sõidetakse Eesti meistrivõistluste teine etapp. Stardimu taga on kohti piisavalt, kohad võetakse sisse ja meie anname teile ülevaate, mis siin toimuma hakkab. Eesti meistrivõistluste teise etapi vastu oli publiku huvi vaatamata viimasele ja külmale ilmale väga suur. Sõitjad oli kohal koguni kuuest riigist ja kaasa tegi ka Tanel Leok. Kuidas Euroopas karastunud mehed Eesti kõige uuemat krossirada hindasid, seda uurisime Priit Rätsepalt. Roosiorgude motokeskus annab täitsa maailma moodu välja. Ei, selles suhtes on nagu ikka väga korralik kõik, et aiad on ümber kõik, rada on ooldatud ilusti alati ja siukene kompleks on kõva ikka. Eks raja peal on nipe täpselt alati tööd teha, aga täiesti nagu püs maha, et ikkagi on palju tööd tehtud. Kõigepealt tuli rajale noorte klassid, just 85-liste klassis võtsid joonele need, kes juba lähitulevikus peavad meestele konkurentsi pakkuda. Stardi hetkel lõi kindlasti kõige kiiremini Roosioru pereliikmete süda, oli ju üks favoriite verepoeg Hardi. Stardis tegutses kõige osavamalt põhirivaal Tamur Talviku ja nii oli Hardil kõvasti tegemist, et lõpuks liidrikoht ikkagi kätte võidelda. Start läks päris halvasti, kuna kui on raskes seal tsikli peal, et tsikli on juba natuke väikseks jäänud ja ei läinud nii kiiresti edasi kui teistel. Aga stardi kurvis on muidugi normaalselt kolmada minema ja suutsin lõpus ikka sõidu keskel suutsin ikka mööda sõita. Sõitsin kinni ja lõpus oli natuke raske, kuna maha jääd hakkas blokkima ja ei lastud mööda üldse ja siis oli nagu suht raske, et tulid järgi mulle lõpus. Kokkuvõttes tuli Hardile kahe punktis eduga etapi võiti Jan Jakobsoni ees, kes oli parim teises sõidus. Leedulise karka järel oli Tamur Talviku neljas. Nooremates oli 50-stel võitja olnud Otto Jaasi Tamm ja 65-stel Meikko Vetik. MX2 juunioride klassis oli juba ajasõdus parimat kiirust näidanud leedulane Sileika. Ometi suutis stardi võita Hendrik Talviku ja nii pidi külaline kõvasti pingutama, et mõlemad sõidud lõpuks ikkagi võita. Mõlemal korral lõpetas kolmadana Aron Lentsius. Hendrik Talviku oli teise kohaga rahul, sest leedulane oli ikkagi oluliselt kiirem. Läti krossi sõitjaid ja eks ole siis näha, millega need seisud tõrasid raja peal lõppevad tätlased kvalifikatsioonis. Päeva vajendamatult üks paiuspahadest MX1 MX2 ühine start. Lange motokeskuse suurepärasel rajal oli päeva naelaks loomulikult MX1 ja MX2 klassi 33 mehe ühine start. Ajasõitudes olid üllatunud lätlased, kes võtsid kaks kõrgemat kohta. Kolmas oli Lauri Lehta, kes on tänavu oppinud punktega maailma meistrivõistluste etappidelt. MX1 klassi suurfavoriit Tanel Leok oli rahu ise, vaatamata sellele, et sai stardikohta valida alles 8. Kuidas sa kokku võtaksid praegu oma MM-i selle hooaja alguse? Miks siin nõmedeid apsakad on olnud, nagu, et tagaratas läks nagu all viltu üks kord ja tagapidurid kosud ära ja siis viimas korda Brasiilias sain kiviga vastu. Sidurikaant ja õli jooksis kõik välja, et nüüdsed jamad kogu aeg väiksid. MX2 klassis tahtis suuri tegusid teha Priit Rätsep, kellele aina tugevneb vihm mingiks probleemiks ei olnud. Priit, aja sõidud läbi, et mis sina kannad? Mis seal ikka enam-vähem, et nüüd on kõvasti lätlasi tulnud ja sõid läheb huvitav. Nüüd oli vihmaga kõvasti, minu arvast võiks veel tulla. Start on väga oluline nagu alati ja eriti vihmakrossiga tagasõitmine on päris ebamugav. Aga nüüd hakkaski vihma sadama, et läheb heaks. Avasõidu stardi võitis küll Tanel Leok, kuid peagi tõusis sõidu liidriks hoopis lätlane Davis Lips. Mõned ringid hiljem oli liidrikohal aga juba Tanel Leok ja võttiski avasõidus ülekaaluka võidu. Startina vähem teisena küllegi raske nagu mööda minna, et kui soon kõrvalt on nagu plägane ja võtab kinni, et nagu tagasi, et siis viskab jällegi sitte nii palju üles, et ori. Et prillid täis kogu, siis nagu keerud nagu mööda saada, aga sain mööda ja miks ma sõisin rahulikult, et masin tegi natuke kahtlast häält, et eks näis, kas teine sõit saab lõpuni, et ta nagu ei toimi tõesti. Eestlastele kindlustasid kolmikvõidu Lauri Lehtla ja Juss Laanso.
No tunne oli väga hea, et rada on väga hästi ettevalmistatud ja kõik on väga äge, kahjuks ilm. Ilmataadi vastu ei saa, et lubas täna vähe vihma, aga rada on väga hea ja kõik konkurents on väga tugev ja kõik on väga äge. No startis sain kolmandana minema, et Taneli taga, et proovisin järgi hoida, aga Leafs oli esimene, Tanel sai kiiremini mööda ja ise ei saanud nii kiiresti Leafsist mööda ja siis Tanel sai eest ära ja lõpuks, kui mina juba mööda sain, siis oli juba Tanel pikalt läinud, et ei jõudnud enam nagu järgi punnida. Teise koha hoidmisega probleeme ei olnud? Ei, praegu ei olnud jah, et lõpus küll just hakkas lähemale tulema, et nagu ikka, et maha jääjad oli nii palju ees, et üks jälg on ja aga muidu oli okei, jah. Ei, miks kaks klassis oli kõige kiirem mees rajal, kui Priit Rätsep, kui tänu kukkumisele sai lätlane Sabunis kindla võidu. Teine oli Priit Rätsep ja kolmas Erki Kaaro. Teises startis oli Tanel Leoki ülekaal veelgi suurem. Teisena lõpetas mulun Eesti meister Juss Laanso, mis andis talle sama kohaga etappi kokku võttes. Juss, sulle need rängad tingused paistab, et sobisid? Ei, absoluutselt mitte. Täiesti mulle kunagi pole vihm meeldinud, kunagi pole muda meeldinud. Eriti nüüd peale mul randmetraumat, et kui kindel läheb märjaks ja leist hakkab käes rullima, et hästi keeruline, hästi raske, jube ohtlik, hirmus oli. Aga mida lõpupoole seda paremas soogu läksid? Võibolla see vist tundud nii, aga ei, mul oli käed ikka väsinud ja selles suhtes, et viimas kaks ringi võtsin täitsa vaikselt, sest et maha jäi teid nii palju ette ja lihtsalt käed olid väsinud, et päris ohtlik oli suruda. Mis sa esimese kahe mehe hoo kohta ütled? Ei näinud. Etappi kolmanda koha kinnustas endale Lauri Lehtla. MX2 klassis sai eestlastest teises sõidus parima koha Erki Kaaro, aga lätlase Sabunise vastu ei saanud temagi. Priit Rätsep katkestas juba esimesel ringil. Etappi võit seega Lätimaale, teine Erki Kaaro ja kolmas Karel Kutsa. Meeldivalt palju oli rajal seeniori klassi sõitjaid. Mõlemad startid võitis ülekaalukat lõpuks Heigo Lauren. Eestlastest kogusid võrdsed punkte Reijo Engman ja Aivo Rabi, olles etapil vastavalt kolmas ja neljas otsustavaks sai sealjuures teine sõit. Päeva viimases startis olid rajal quad racerid. Libedal rajal oli kõige kindlam ja väga kiire Sten Jupaseski, kes võitis ülekaalukalt mõlemad sõidud. Eestlastest oli avasõidus kolmas Siim Vaide ja teises sõidus teine Kaspar Haiva. Etapi võitja seega Sten Jupaseski, teine koht läks Lätimale ja kolmas oli Kaspar Haiba. Kui suur see vahe on nendel kahel sikleimil, aga seda MM ja siin kodus? No ikka on, et eriti süksel rahel on väga suur vahe, et siin nagu pöördeid ei ole nii palju, et veaks nagu porisid paremini läbi, aga nagu hullu ei ole. Mis nüüd hooajast edasi saab? Eks üritan võimalikult edasi sõita, et tulemusi teha, et tunnen kogu paremalt läinud natukene, et maja sõidud asjad on päris hästi läinud viimasel ajal, et tunnen kuidagi natuke tulnud tagasi. Palju sa loodad tõustada? Ma ei oska öelda. Ooaeg tahaks ikka lõpetada väiksi kümneses, et see on väga kõva sõna, et kümnesis see jõuda on kõva. Eesti meistrivõistluste kolmas etapp sõidetakse 22. juunil Tihemetsas.